Бүгүн Мэлдьэхси нэһилиэгэр эмиэ үтүө күн тосхойдо. Улуустааҕы Иннокентий Михайлович Сосин аатын сүгэр кииннэми библиотека филиалын капитальнай өрөмүөн кэнниттэн саҥардыллан киирбит уораҕайыгар биһиги квиз оонньууга муһуннубут. Бу өрөмүөн культура уонна духовнай сайдыы салалтатын уонна Иннокентий Михайлович аатын сүгэр библиотека үбүлээһинин сэргэ чааһынай спонсорство хачытыгар эмиэ оҥоһулунна. Үлэни сүрүннээн культура волонтердар хамсааһын өйүүр биир идэлээхтэрбит оҥордулар. Онон бүгүн ахсынньы 5 күнүгэр аан дойдутааҕы волонтердар күннэригэр биһиги бэйэбитигэр сүрдээх үчүгэй дьоһун бэлэх оҥоһуннубут. Биһиги махтанабыт, библиотекабыт саҥардыллан, сөхсүтүллээн үлэҕэ киирбитигэр күүс-көмө буолбут дьоммутугар, Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтатын салайааччытыгар Анна Исаковаҕа, улуустааҕы Иннокентий Михайлович Сосин аатын сүгэр кииннэммит библиотека директорыгар Марианна Никанороваҕа уонна бэйэбит спонсордарбытыгар Мегинострой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ, чуолаан сүрүннүүр прораб Кирилл Егорович Тастыгиҥҥа уонна бу Мэлдьэхси нэһилиэгин депутата, олохтоох ыччат Роберт Николаевич Неустроевка истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уоннуттан маннык норуот көҕүлээһининэн саҥа, сонун, сэргэх, оҕо, ыччат сайдар түмсэр кииннэрэ элбии турдуннар диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Бүгүҥҥү дьоро түһүлгэ дьон-сэргэ истиҥ биһирэбилин ылбыт Мэҥэ хит айар бырайыак Тапталтан тыллыбыт ырыалар диэн истиҥ иһирэх кэнсиэринэн түмүктэннэ. Онон бүгүн Мэлдьэхси нэһилиэгэр сүрдээх ураты умнуллубат сэргэх күн ааста. Айар кинигэ кыһатыгар махтанабыт!